Babi ni Ajar tamu. Dia anjak dah. Tawi. Ya. Goyang aku. Yang kuih sana. Kalau ada yang nak ambil mudo, Ikan di kulit harot orang ko. kalau inyo may baudaya na siko. Bang usul pati masuk gini bang. Hello ada yang nak pilih na sajo. Itu punya inyo. Dia punya inyo ambil sadonyo. Siapa nan manyumu mabio iko. Yang manyuwo indah ado. Kalau ndak ado mangapa wang ambil juo. Dia yang awi. Kalau awi kan ado iko. Itu sojo iko dido.
Apa beda soju ojo tido? Kalau iko banyak gizinya, Iko agak payah mang kuinyo. itu inyo inak naknyo. Apa nak sini itu inyo inak nanyo inak nanyo. Inak nanyo. Naknyo mang. Apa igang? Hah? ID. Nak ID igang. Hey. ID nonton. Orang pakai TikTok enggak? Ndak. Patik lah. Orang pakai IG yang enggak? Ndak. Enggak Twitter? Ha? Twitter lah itu. WA? Ndak yo. Facebook? Ndak yo. Enggak juga. Ndak. Parah. Oke, mak lah salah lagu kami bini dua. Apa mak? Kek kamak bodoh kami lo kau belum pentan uang kau dulu. Kalau dapat, Nggak mesti mak lah. berarti kau main pentas awak. Kami duk kami sorry kan. Lagu kek penonton kami berdua orang kau lah. Apa lagu mak? Nya kau ini bisa omong bercerita kami artinya apa yang lain ni sombong. Yang dapat ndak dah. Mak apa kau stop ah. Lagu apa mak? Atut. Kocak lu sini Zul malu kau. Iya. Nya kenal ada orang ngancak ampak itu. Tu kocak le tu. Izul. Ya, okey. Tolong walau pang Izul. Nak ada lagu le mak balik kami ni. Ya. Nak capi Dah lah kalau lagu. request dah. Apa? Oh ya. Oh, jandulin ni nya. Memang nakkan kami Kami peduli. ni memang nak dulin nama. Lalawit malam kau.